Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, benim gibi ses kısıklığı yaşıyorsanız, öksürük ve balgam atmakta zorlanıyorsanız sizlere şöyle küçük bir tarifim var. Çok etkili. Önceliklerimiz tabii ki de doktor, ama evde hemen şöyle bir bardağımızın içerisine yarım bardak sıcak suyumuzu ekliyoruz. Sonrasında içerisine 4-5 damla limon, çay kaşığının yarım çay kaşığı kadar karabiber, bir tane de tane zencefili ekliyoruz. 5 dakika demletiyoruz bardağımızın içerisinde. Sonrasında günde 2 kez tüketiyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçekten öksürüğü, balgam ve ses kısmını açıyor. Sağlıklı günler diliyorum.